Appointing agent borokno ri manglak. Karon chwng sio je ADC elakani phatarni Debbarma, Reang chini Tiprarok porjonto ADC elakao vote bo mariya ebong prarthi bo mangya. Ebong even chini borong bisingo bo jara ADC ni phataro klainai Tiprarok, borok counting agent borok bo wngwi manya. Chwng dabi khlaikha, counting agent jotto political party ni ADC elaka no wngna wngthung. Tei kaisa chwng tini demand tisakha je counting hall o agi 14 ta table tongmani, tabuk abo satta borok twi phaikha. Chwng karon swngkha election commissioner no, tamungwi haikhai 14 ta ni satta khlaikha. Karon 14 ta jodi goninani table tongwi 2 ghonta time nangkhai, satta ni bagwi 4 ghonta time nangnai. Bono bo chwng protest khaikha ebong bono sakha je corona virus ni karone jodi wngwi tongo hwnkhe abono ontoto 14 ni bisingo sat khlaiwi 10 ta rok phano a table ni bebosta khlai di. Ebong strong room rokno tabuk kwbangma rumors, kwbangma chaya kok, oroi poroi ni kok chwng khnai tongo je RSS ebong BJP ni somorthok rok nini strong room no disturb khlainani ekta chokranto khlai tongo hwnwi, a bisoi no bo chwng sakha je sokto hate jeno abono mokabela khai free and fair counting khlainani. Tini chini representative bo tongo, chini Tipra Mothani chairman Maharaj Pradyut Kishore ebong chini vice chairman Sidam Debbarma ebong chini general secretary Chittaranjan Debbarma, chini party ni spokesperson Anthony Debbarma ebong ang Animesh Debbarma bo representation rwthani chwng protinidhi dolo tongo. Plus je tini je borok je notification khlaimani abo executive order tikhlaiyawi tei formal notification khaiyawi je borok khlaimani abo totally illegal plus abo intention hwnkha khe omo criminal mind hwnkha jeta constitution no je violate khaimani je election commissioner abo belai khe punishable. Aborokno twibo chwng tini addition chwng kok bono sakha, chwng challenge khaikha o illegal intention jeta bongni office ni je obo hai khe kwcharo election se, election ni swkang se abo ongkhorna nango, kintu election pai thangkha. Ta khana soni hwnkhe no counting nai. A jaga o bo je borok o clarification hwnwi je tikhlaimani abo totally biyani legal ya, illegal mangse. Hwnkhe aboni constitution o election commission o right ya, jate Sixth Schedule constitution no obo hai khe haino je borok muchungtwi khlainani. Hwnkhe abono chini Tipra Motha saimanwi chini chairman, GS, vice chairman obo hai khe thangwi chwng tini representation rwui phailaikha. Ebong jodi election commission omono maniya hwnkhe chwng court o bo thangnai ebong governor ni thani bo thangnai hwnwi chwng commissioner no sakha. What promises that given from the election regarding this? Come back? What kind of promises that given Yeah, from the election commission promised that they will examine the matter. That much. And look into the Bo assure khlaikha chini protinidhi mondol no je ghotona no bo nainai ebong ADC elakani bisingni borokno oro counting agent wngthung bo abono nainai. In case of security arrangement, you assured that to deploy the more number of No, we have demanded, we have demanded, and he has said that adequate security forces will be deployed there during the time of counting. Misa laithang salo je o election dino je baksa baksa borok vote mari abono twi teisa election Na, repolling ni dabi to already miyano khlaijak kha. Maharaj Pradyut Kishore chini party ni chairman, bo already 60 70 polling booth o repoll wngthung hwnwi dabi narwkjak. Hambai. Okay, thank you. Thank you. Thank you.